Selamat lemai sereta meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching, Iban sehari tu hari 3, 18 hari bulan 10, begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Sarawak berguna ke lebih 3,000 ikut pengajar dikena nampung penyampau pengajar ti pincen ngau dipindah ke menua bukai. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Datuk Dr. Annuar Rapaee madah pengawak mutar ke penanggul suntuk pengajar di Sarawak udah dikerja ngau cara ti betul ianya ngambi kira 9,500 ikut pengajar tambah bak bulan 11 tu. Ia madah ke Sarawak patut dulu agi diperunding lebuh nganjung pengajar ngagai siti-siti ndur. Enti semak diberi setengah hari penyampaunya tu deka mutar ke penanggul suntuk pengajar di menua tu. Ia maksud kerja kutu baam pengarang berita udah tinggal mata ke pengawak nyain sempekat pemerhati hati antara Hikmah Islamic Technology College ngau Palan Pemansang Pengelandik Sarawak PPKS serta Palan Pengelandik Darul Rizwan di Kuching. Ngenang ngosilia ia madah ke Upis Menteri Pelajar Malaysia KPM patut keras lagi pasal nentu ke Palan Alai Ngajar nyengkau mengagai sidat ti nak nitih ke garis lalau Nur Gawa. Penanggul suntuk pengajar di Sarawaknya ukai perkara baru tang udah lama serta majak nyadi. Ianya mentak benar madah ke Sarawak patut dulu agi diperundiang ba pengawak nganjung pengajar baru gawa dikena mutar ke penanggul suntuk pengajar ti balat nyadi di Sarawak. 4.2 juta ringgit agih belanja disediaka kena ngangkat ke pemanah jalai nyengkau mengagak ngau masang 5 lampu trafik bak simpang Jalai Bayu, Jalai Holis, Jalai Michael Pilo, Jalai Muhibah, ngau Li Papa Commercial Junction bak sepemanjai Jalai Tamak ke Sri Aman. Sapit Menteri Pelajar Inovasi ngau Pemansang Bakat Dato' Francis Harden Hollis madah ke projek tu dekat berengkah di Pejalai kena 26 hari bulan 10 tu serta di Adang Tembuk berbulan 10 tahun Siti Tuila. Ia megang ngelalau orang ti bertengah ke Jalai Alun nitiah ke atur lebuh pengawaknya di Pejalai ke ila ke lebih agi tikas pengelaju ianya 50 kilometer sejam ti ditetap ke bak sepemanjai Jalai Tamak ke Bandar Semanggang. Ia maksud ke jaku tu bak pengawak alai berjadi projek Sri Aman Development Agency SADA kemari. Bak pengerami kesama yang megak madah ke pengawak nebang kayu bak tisi jalai megak cakah di Pejalai dikena ngagak jalai 4 lorong bak Bandar Semanggang ngau ungkus 60 juta ringgit ti dikemendar ke Premier Sarawak Mayan Nemuai ke Sri Aman. Datuk Francis megak ngelalau bala tuai raban bangsa ngau tuai kaum ngulih ke penerang pasal pemansangnya ngambil bisi dikenatai ke Mensia Mayuh ngambil rakyat mereti serta nemu gaya pemansang ti dipejalai ke bak Bandar Semanggang. Sebuah jambatan sementara dekat digagak bak Sungai Musah Tekalit Song ngambil bisik dikena orang bak kandang menuanya keluar masuk udah jambatan sungainya ti nyau kat runtuh kenyau berapa minggu ke udah. Sapit Menteri Pemansang Infrastruktur ngau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak, Datuk Insinyur Aidil Lariwoo madah ke jambatan sementaranya benung bak pengawak ngagak langkar lalu dekat tembuk digagak dalam tempoh berapa minggu aja. Ia madah jambatan Bangsa Beli panjai 80 meter tu dekat digagak ngena ungkus 4.8 juta ringgit. Ia ngarap ke langkar jambatan barunya oleh jampat tembuk serta dipejalai ke ngau nakap pengelengkas. Sebab ini adalah laluan utama ke sini dan ada lebih 60 buah rumah panjang di seberang sini. Ada juga ada sekolah, ada klinik dan macam-macam lagi dan kita mengambil maklum keluhan daripada YB di kawasan ini mengenai kesukaran-kesukaran yang dihadapi oleh penduduk-penduduk kampung di sini lah. Ia maksud kerja kutu dah tinggal bas jambatan runtuhnya di Suang sehari itu tadi. Ngenang kebuah jembatannya tau runtuh, ia madah kesidak agi nganti hasil pansik labar report pansik tumu agi bedau diputus ke upis kejeraya ngau konsultan bebas ti dipadu. Berbangunnya adun ketibas lidah masan ti sama ngabas jembatannya ngarap ke jembatan sementara oleh digagak ngau jampat. Sidak megak bisi nyedia ke 2 buah van ngau 2 buah perahu panjai kena ngelayang sungai ngau keluar masuk arindurnya. Tidak mengulangi kesilapan-kesilapan sama ada dari segi desain atau dari segi teknikalnya. Kita berharaplah supaya masalah-masalah ini dikenal pasti dan tidak diulangi untuk jambatan yang baru kita akan bina nanti. Adun Ketibas tu megak minta mensemayu hendak ngagak sebarang tanggap pasal penusa jambatan runtuhnya. San. Bau nu bauku jalinkan perpaduan. Saya tertarik dengan segulai sejalan. Saya nak pastikan moto segulai sejalan ini jadi moto di negara seluruh Malaysia. Maknanya di mana-mana saya pergi, bila bicara soal kesatuan, perpaduan, bekerjasama, perkuatkan, maka saya akan sebut segulai sejalan. 创和平繁荣安乐的家。 खत्म करो दुश्मनी मिटाओ विवाद। सद्भाव की हवा बह रही है। ได้ฤทัยความห่วงใยพร้อมใส่ความเข้านั้นขอพระองค์ทรงพระเจริญ Leburkan permusuhan. Betemu baru. Raban pengarang berita di Sibu dipinta majak ngemeran pengawal ngerembai ke berita ti amat serta ulih dikarap ngagai mensia mayuh. Menteri Dagang Temuai Seni Ngau Budaya Datuk Seri Tiong King Sing madah ke nya berguna benar dikena nyeliah ari ti besemekih ngau cara ti endak mana lebuh ngenatai ke sitik-sitik berita. Ia madah pengarang berita ianya terabai menua raban bangsa lalu pengawak sidak ianya nentu ke berita ti dikenatai kenya amat. Datuk Seri Tiong maksud kerja ketu lebuh nyambut ulang tahun ke-30 Gerempung Wartawan Sibu Demalam. Teks jaku ia dibaca Setiausaha Akhbaria Ros Siawan Teng. Remember to keep focus on quality over juiciness. In today's digital age, the craving for trusted, reliable and well-researched news has never been greater. Ia madah berita bulak kenambah dia tu ternyadi kebuah serta ngerugak pengawal raban pengarang berita ngau teknologi megak majak ngubah cara orang nguliah ngau berkongsi ke berita. Ia bisa benar pengarap raban pengarang berita di Sibu dekat majak berjalai ke pengawak ngau mana dikena nagam pengawak orang tinggal ke berita bulak. Ia megak minta raban tu bergempung ngau upis Menteri Dagang Temuai Seni ngau Budaya mantai ngau ngelaku ke dagang temuai di Malaysia kelebih lagi pemanah budaya ngau rampak menua asal ke bisik di Sarawak. Bab pengeram itu pengarang berita tiga awak lebih 10 tahun dirami ngau nerima plak khas. Pengawal ngadu ke perengkas servis radio bak semua stesen RTM nyingkam di Sarawak diadang ngangkat ke pemanah cara nabur ke berita atau ke penerang di tiap ke gaya pemansang kemayar itu. Sapit Kepala Direktur Upis Penabur Malaysia Teknologis Putri Juliana Yaakob Madah. Pengawalnya di Sarawak tinggal agih belanja 12.45 juta ringgit dipejalai ke kenyau hari bulan 1 tahun tu. Tunyengkaum ubah bab perengkat otomasi radio digital tercanggih kelimpari ngadu ke 11 komponen nyengkaum bilik kawalan ngau konti radio nyengkaum Sarawak FM, YFM, ngau Red FM, studio recording, studio music, ngau studio mayo macam guna. Kelimpah di Kuching konti bas stesen RTM Sri Aman, Sibu, Miri, Ngau Limbang tinggal nak sistem Nitia pengelamat 15 tahun ditukar dengan sistem Xenon. Ia maksud kerja kutub bab pengawalan nyerah ke projek tender ngadu ke perengkas sistem radio digital Upis Penabur Menua Sarawak di Kuching. Sama bisi datai ianya Direktur Upis Penabur Sarawak Wan Azahan Wan Ahmad. Direktur Upis Menteri Pemansang Tumpuan Pendiau Ngau Kandang Menua Sarawak KKDW Muhammad Syafiq Anas Abdullah udah nemuai ngabas projek bersepadu pemansang ekonomi genturung pendiau prospek di Matu Bedau Lama Kuda. Tuju penemuannya endur berarti ke gaya pemansang prospek di Matu nyengkaum projek-projek ke benong di Pejalai ngau udah tembuk di Pejalai sebedau penemuai rasmi tidak datai. Antara projek di Abbas yang ngadu ke jalai ke tebian Tasik Beruan Matu nyedia ke tabak ngau peminta kebukai benur nanam jagung Beruan Matu. Ngadu ke infrastruktur orang berikan ba Jelatung Kuala Matu, rumah ais Kuala Matu, ngau ngadu ke jalai parking nuju Jelatung orang berikan Kuala Matu. Berbangunnya upis pelilih Matu ngarap ke prospek dekat nyapai tuju ke amat serta nitia ke atur ke udah ditetap ke perintah ngau upis Menteri Pemansang Menua Pesisir serta nyadi contoh ngagai pelilih menua kebukai. Tegalnya pemansang ngau pengawal ekonomi di adang beri peluang ngagai rakyat, bab menuanya kelebih raban orang ti seranta kena nambah ke penatai pemisik ngau pengelantang sida. Siko lelaki kena hukum jil 6 bulan laban nempak cerita ngagai polis. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah bas bengkap nerang, madah ke lelaki ke umur 20 tahun tu. Udah ngaga riput bula ti madahka mutosikal aki iya ba Kampung Bintawa lenyau kena lemai Hari Satu tu tadi. Taja pia asil pansik polis, mutosikal nya diengkah semak sebuah rumah sembiang ba Kampung Lumba Kuda, Kuching. Lelaki nya ditan lalu kes tu dipansik nitihka Seksyen 182 Kanun Keseksaan, KK, iya nya deka kena ukum jil 6 bulan tauka RM2,000 enti semak ditemu salah. Polis mega ngelalau mensia mayuh ngambi enda ngaga riput bula ti tau bendar ngujungka orang ngembuan tanggap ti enda manah pasal kes jenayah di Kuching. Berita nya tadi ngujungka berita Iban kitai ke lemai tu. Nyadi ngotok aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.